Tetapi peugét dalil akli kon untuk peugah na Tuhan, sidroe Tuhan. Tuhan nyang ka na dan Tuhan nyang ka sidroe, lé akai teumé? Han iteumé. Sama dengan jih geupeugét teuk dengan dalil akli. Nah, itu muphom? Ya? Ka terasa ulang ku laén-laén kata ko. Ya. Jadi meunyoe meunan, dalil akai kon untuk na. Peue cit? Untuk iteumé barang nyang ka na, Teungku. Dalil nakli untuk na, meunyoe nan nyang peugah Tuhan sidroe soe? Droeneuh lah. Peue geubôk tanyoe teuma teukoh na, nyang peugah Tuhan, terkecuali meunyoe han takui na, sama dengan han takui adalah Allah nyang peugah droeneuh na, Teungku. Peugah droeneuh na Tuhan, droeneuh. Peugah sidroe droeneuh, droeneuh. Peugah na sifeuet macam-macam, droeneuh. Peugah hana sa droeneuh nyan ngon alam, droeneuh, Teungku. Habéh. Até lé neupeugah lôn hana sa ngon alam, laisa kamitslihi, peugah lé Tuhan. Lé akai geutanyoe iteumé biet hana sa? Iteumé biet hana sa Tuhan ngon alam. Sama dengan barang nyang hana sa ka iteumé hana sa. Yakin di ureuëng. Kemudian barang nyang na ka iteumé na, yakin ureuëng. Barang hana ka iteumé hana, yakin ureuëng. Meunyoe nan barang na gohlom iteumé na, ureuëng mantong ragu-ragu. Barang hana mantong gohlom iteumé hana, ureuëng ragu-ragu. Keuragu-raguan tersebut nyoe kheueh adakala memang bawaan, adakala karena memang cukup aridi toh dudoe nangko. Bawaan adalah droe teuh gohlom na peunoh iéleumé, ragu. Lalu kemudian aridi toh ureuëng laén tukang peukaru, juga teuka ragu nangko. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kedua, wajib kifayah, yaitu barang yang kuasa pada mentahkikkan masalah dan kuasa menetapkan dalil, seperti katanya bermula alam ini baharu, tiap-tiap yang baharu itu ada yang membaharukan dia, atau dikatanya alam ini mungkin, tiap-tiap mungkin ada baginya yang membuatkan dia, maka mengetahui akan yang demikian itu fardu kifayah, wajib atas tiap-tiap satu tempat ada seorang yang boleh menetapkan dalil dan boleh menguraikan syubhat dan boleh menghuraikan syubhat ahli bid'ah yang mendatang ia akan dia supaya hendak menolakkan dalil kita, wajib bahwa ada pada tiap-tiap masafah kasar orang yang mengetahui hingga akhir. Dalam pelajaran yang ka lalu, yaitu meurunoe iéleumé nyang menyangkut dengan akidah, merupakan salah satu daripada hukum wajib atau fardhu ain. Lalu, tingkat wajib itu dua bahagi. Satu sisi adalah diberi nama dengan wajib fardhu ain, dan yang kedua adalah diistilah dengan wajib fardu kifayah. Fardhu ain adalah untuk kelepasan sidroe manusia daripada sah atau dengan hana sah iman. Fardu kifayah adalah ketentuan dan kemampuan manusia untuk bék terganggu dan bék na kira-kira perubahan fardu ain ataupun hukum akidah yang ka lheueh pasti. Kesimpulan, yang pertama untuk bersih daripada kafir dan kon, dan yang kedua untuk bék ragu peue atra nyang ka kon kafir sehingga ragu peue nyoe peue kon. Dengan bahasa lain, yang pertama untuk mengenal beda Allah dengan alam, dan yang kedua wajib meurunoe bék sang-sang hana lom meuri beda Allah dengan alam. Jadi tingkat dua macam tersebut bandua-dua fardu, hanya satu sifatnya fardu ain ateueh masing-masing geutanyoe, dan yang kedua sifatnya fardu kifayah, dan ateueh memang jarak jauh antara satu daerah dengan daerah yang kedua, geuboh dalam kitab sekadar ukuran masafah kasar. Sehingga macam fardu ain untuk menentukan yang bahwa bagaimana keaslian yang wajib geutanyoe iktikeuet. Sedangkan fardu kifayah adalah bék ragu lé barang nyang ka musti wajéb geutanyoe dikeue. Sehingga memberi penjelasan di ateueh dali nakli itu dalam istilah geubri nama mungkin kategori dalam hukum fardu kifayah. Tetapi mengenal dasar dengan dali nakli itu sang fardu ain. Sabab fardu ain dan fardu kifayah yang menyangkut dengan akidah yang phon adalah untuk mengetahui barang yang memang lagée na. Yang kedua adalah untuk memahami barang nyang kana. Item dua boh macam bahasa dua peugah tu. Ya. Yang phon adalah untuk mengetahui barang na, mengetahui na lagée na. Barang nyang hana beumaklum hana lagée hana. Sesudah teumaklumi nyan na dan nyan hana, baru nyang keudua adalah barang na beuiteumé na lé akai teuh. Barang hana beuiteumé hana lé akai teuh. Andai kata akai tanyoe han jiteumé na padahai barang nyan na, itu ka saboh sisi huköm. Barang nyan hana, itanyoe han iteumé hana, itu saboh sisi huköm. Nyoe nan taklif adalah dalam tauhid geuboh dua boh dali. Yang pertama geuistilah dengan dali nakli, Al-Quran dan hadis. Dan yang kedua diberi nama dengan dali akli, yaitu adalah uraian daripada penjelasan dali nakli. Contoh jih, untuk tamaklumi lé geutanyoe Allah Taala na, pakon taakui Tuhan na, dan pakon wajéb lé geutanyoe beutamaklumi dan beutayakini na Tuhan. Jawabannya, karena memang Allah itu zat nyang na. Na muphom? Pakon wajéb teupeue Tuhan na? Jawaban, karena na. Barang na wajéb teupeue na. Sudah. Dan nyang keudua, nakah bukti nyang bahwa Allah Taala itu na? Dan nakah bukti nyang bahwa wajéb beuteupeue na? Bandua-dua bukti Allah na dan wajéb teupeue na, itu huköm jih adalah geuistilah dali nakli. Al-Quran nyang peugah Allah na, dan Al-Quran nyang peugah juga di ateueh hadis Nabi nyang peugah wajéb turi Tuhan. Ka habéh. Kemudian di ateueh daripada nyan, barang nyang kana neupeugah lé Quran, barang nyang kana neupeugah lé Rasulullah, lé akai tanyoe iteumé na? Han iteumé na. Deungon kareuna han jiteumé lé akai geutanyoe barang nyan na han iteumé na, nyoe bék meununjukkan nyang bahwa jeuet keu ragu barang nyan jadeh hana. Sabab untuk na, nyoe hana lé teumpat taragukan kareuna nyang peugah na droeneuh Tuhan. Untuk jiteumé na, ha, inilah kira-kira keupeue beuiteumé na barang na, bék ragu lé lé geutanyoe nyang ka lheueh tayakin na. Meunyoe barang na gohlom iteumé na lé akai teuh, bisa-bisa di geutanyoe teungoh teuka ragu. Barang na, geutanyoe gohlom teupeue na. Peugah-peugah lé ureuëng peugah saka mamèh, mantong nyoe mantong kon bak geutanyoe. Pakon keu mantong nyoe mantong kon? Dua peue Teungku. Kareuna gohlom tapajoh atau kareuna babah na kon Teungku? Nyoe Teungku? Hana teupèh saka ngon babah teuh. Jeuet nyoe, jeuet kon. Ban teupèh nyoe. Ada ka lheueh teupèh, tapi babah han jeuet ngui Teungku. Babah gobnyan han jeuet keu ukuran lé Teungku. Adak teupèh barang mamèh pih hana meunyoe lé Teungku. Nyoe juga hana. Deungon dua macam sifeuet manusia nyang han iteumé bak saka mamèh, apakah gadôh sifeuet mamèh bak saka? Han gadôh. Jadi, meunyoe meunan, lam ileumèe nyang geutanyoe peurunoe-peurunoe lé Teungku geutanyoe, di samping menyatakan hukum nakli, adapun dali nakli, lalu neuikut sertakan dengan dali akli. Tatanyong, keupeue lom dali akli, padahai dali nakli sudah cukup. Dan pakon payah pakai dali akli, padahai adalah dali akli itu daya pikir manusia. Meunyoe daya pikir manusia hana mungkin untuk membenar ya dengan tidak, na dengan hana Allah, karena jipikir lé akai nyang baharu zat nyang kadim, nyoe jeuet Teungku. Meunyoe taneuk peugah deungon dali akli na Tuhan ngon hana, sidroe Allah ngon hana, ngon dali akli nyoe jeuet Teungku. Tetapi peugöt dali akli kon untuk peugah na Tuhan, sidroe Tuhan. Tuhan nyang ka na dan Tuhan nyang ka sidroe lé akai teumé? Han iteumé, sama dengan dijih geupeugét teuk dengan dalé akli. Nah, itu muphom? Ya? Ka terasa ulang, laén-laén kata ko. Ya. Jadi meunyoe meunan, dalé akai kon untuk na. Peue cit? Untuk iteumé barang nyang ka na, Teungku. Dalé nakli untuk na, meunyoe nan nyang peugah Tuhan sidroe soe, droeneuh lah. Peue geubôk tanyoe teuma teukoh na, nyang peugah Tuhan, terkecuali meunyoe han takui na, sama dengan han takui adalah Allah nyang peugah droeneuh na, Teungku. Peugah droeneuh na Tuhan, droeneuh. Peugah sidroe droeneuh, droeneuh. Peugah na sifeuet macam-macam, droeneuh. Peugah hana sa droeneuh nyan ngon alam, droeneuh, Teungku. Habéh. Até lé neupeugah lôn hana sa ngon alam, laisa kamitslihi, peugah lé Tuhan. Lé akai geutanyoe iteumé biet hana sa? Iteumé biet hana sa Tuhan ngon alam. Sama dengan barang nyang hana sa ka iteumé hana sa. Yakin di ureuëng. Kemudian barang nyang na ka iteumé na, yakin ureuëng. Barang hana ka iteumé hana, yakin ureuëng. Meunyoe nan barang na gohlom iteumé na, ureuëng mantong ragu-ragu. Barang hana mantong gohlom iteumé hana, ureuëng ragu-ragu. Keuragu-raguan tersebut nyoe kheueh adakala memang bawaan, adakala karena memang teungku aridi toh dudoe nangko. Bawaan adalah droe teuh gohlom na peunoh iéleumé, ragu. Lalu kemudian aridi toh ureuëng laén tukang peukaru, juga teuka ragu nangko. Ya. Toh contoh nangko. Secara akal manusia, setiap akai nangko, sesuatu nyang na hana mungkin dijih hana peureulée teumpat. Sa. Sesuatu nyang na hana mungkin hana beuntuk. Dua. Dua boh contoh nyang mangat pike. Nyan secara akai nyoe peue kon? Asai na musti na potongan. Asai na musti na teumpat. Ka. Allah tayakin na? Yakin? Yakin na. Peue ujong? Musti na teumpat. Allah tayakin na, na. Mungkin na model. Nyoe keunan ijak nangko. Ya, ijak lé akai nyoe. Karena hana mungkin na meunyoe hana meuteumpat, hana mungkin na meunyoe hana meupotongan nangko. Nyoe barang nyang ragu lagée nyoe peureulée peugadôh nangko. Ya. Ngon peue dasar tapeugadôh? Kalimat sesuatu nyang na memerlukan tempat dan sesuatu nyang na memerlukan potongan, nyoe, tetapi adalah payah tapeugét garéh dimiyueb phon. Sesuatu nyang na, meunyoe na nyoe karena payah peuna, atau na karena hana lé hana nyoe. Sesuatu nyang na hana payah peuna, atau karena sesuatu nyang na kon karena ka gadôh hana, tetapi karena hana sifeuet hana, hana peureulée teumpat. Kembali, apakah Allah Taala na ngon payah peuna? Atau na Allah Taala na ngon karena na hana lé hana? Atau na Allah Taala karena hana sifeuet hana? Pakon Tuhan na? Karena hana sifeuet hana. Pakon geutanyoe na? Kiban? Karena hana lé sifeuet hana. Nyoe. Barô hana beuet, uroe nyoe ka na. Pakon keu uroe nyoe na? Karena ka gadôh sifeuet hana nangko. Nyoe nan sebelum troh sifeuet na, na iduek? Sifeuet? Pakon na iduek hana yôh gohlom na? Karena na dua boh sifeuet. Na sifeuet na, na sifeuet hana. Meunyoe hana gadôh hana, han troh na. Meunan teubalek. Bak Allah Taala padum boh sifeuet? Saboh sagai nyang na. Peue atra nyang na? Na, hana? Ya, ya, dan, ya, ya. Wajéb bak Allah Taala 20. Nyang phon wujud, wajéb na. Mustahil? Ya, ni kalau saboh sagai nyang na. Na nyang na bak Tuhan. Hana, hana nangko. Meunyoe sifeuet hana, hana bak Tuhan, untuk na, na payah gadôh hana? Keupeue gadôh meuna hana nangko? Ya, nyan ka yakin nangko. Nyan apapun troh hana peureulée lé nangko. Nah. Nanti nyoe bèk troh keunoe kadang-kadang nyoe han troh. Rasa lôn watèe nyoe keunoe payah troh nangko. Karena ilakèe lé alam nangko. Alam ilakèe nyoe nangko. Nyoe meunyoe hinoe memang simpang Keramat si A na sot. Dua ateuk troh nangko. Kalau ada Tuhan kalian, itu mana tempatnya? Bagaimana sebelum ada apa? Ini akan terus, oh, nyoe kheun troh ragu, troh ureueng peuragu nangko. Jadi, teutroh ragu deungon troh ragu, beuna sidroe ureuëng nyang meurunoe iéleumé nyoe beutroh keunoe tingkat jeuet geuh, nyoe meurunoe troh bak tingkat nyoe fardu kifayah. Nah, tentu fardu kifayah nyan na jarak kon ateueh pribadi ureuëng keunong. Neupeugét lam kitab Teungku pelajaran geutanyoe beuet uroe nyoe, antara satu tempat dengan satu tempat paling minimal han jeuet han kureueng jarak jauh saboh ngon saboh tempat, sidroe ngon sidroe ureuëng dalam masafah kasar. Leubeh kureueng 90 kilometer atau leubeh kureueng 85 kilometer. 85 batée beuna sidroe ureuëng jeuet. 85 batée beuna sidroe ureuëng jeuet niko. Meunyoe jinoe mantong le pun ni niko. Le niko nu, 85 batée na sidroe niko. Bék teugambar nyang bahwa 85 batée na sidroe, mulai phon uroe phon sampai uroe sineulheueh na sabe ureuëng nyan niko. Karena ureuëng nyoe punya batah niko. Abéh, abéh, abéh. Ah, kan, oh, Abu Lhok Nibong baroesa. Nyang ka gadôh sidroe niko. Nyang likot nyan di droe kana geulantoe niko. Jadi, dengan sendiri jih, tateukeudi geulantoe jih payah persiap. Tapi persiapan pengganti kan dalam masa yang singkat niko. Memerlukan masa yang panjang niko. Jadi, meunyoe nan, untuk memang takeubah beuna ureuëng nyang jeuet keu tingkat lepas fardu kifayah, nyoe harôh talakukan karena kon bandum nyang tapeugét akan troh. Kon mandum nyang memang nyang teupula akan memang meubuah hasil. Meunyoe na tapula 50 bak, mungkin na 10 bak nyang na hasé, 40 agak kureueng hasé. Meunyoe tapula kira-kira dum na luwah, mungkin na sebahagian nyang kira-kira hana manfaat, nyang laén kira-kira baru na faedah. Adak meusadub ubé nyang teupula meuboh mandum. Sigoe-goe ronde bak ureuëng beuet bak dayah rayeuk bak dayah ribée na niko. Halat lé mantong donya ka ureuëng rayeuk mandum niko. Sigoe-goe musim sikula bak droe nyoe. Meunyoe lulus mandum manjeuet sarjana meusidroe na lé geutanyoe niko. Ha, jadi meunyoe nan adalah hukum yang menyangkut dengan fardu kifayah, payah tapeugét lé geutanyoe tacipta sehingga lahir fardu kifayah. Kesimpulan adalah bak Allah Taala meurunoe iéleumé nyang menyangkut dengan Allah dua boh wajib. Wajib fardu ain, ha, tingkat geutanyoe meurunoe biasa. Yang kedua, wajib fardu kifayah untuk melakukan penolakan syubhat. Ha, bék geutanyoe pike, soe nyang tapeugét? Ureuëng nyang na masa panyang bisa jadi tapeugét untuk masa penolakan syubhat atau untuk tasiapkan fardu kifayah. Tapi geutanyoe nyang kira-kira jih mungkin hana watée lom atau gohlom na, teuntée pike ilée, kana fardu kifayah, anda lheueh letak fardu ain. Fardu ain kana gohlom na, nyoe ilée pike. Apabila nyoe tapike ilée fardu ain gohlom na, maka baru kemudian lheueh fardu ain, baru fardu kifayah. Fardu ain nyak glah masing-masing, fardu kifayah nyak glah saboh daerah ngon sidroe ureuëng. Inilah yang dikatakan yang kedua, neupeugah Teungku wajib kifayah bunoe, yaitu ureuëng yang dapat mengetahui dengan segala hukum. Adakala hukum usul dan adakala hukum syarak. Yang menyangkut dengan agama, kiban hukum juga demikian. Yang menyangkut dengan etiket juga hukum demikian. Sehingga dua macam ureuëng nyoe beuna bak saboh teumpat, yang satu jarak jauh dalam masafah kasar, dan yang laén nyang saboh teuk adalah harôh na tanggong jaweueb pribadi-pribadi manusia. Kemudian apakah ka lheueh sah tingkat fardu ain? Na tingkat sah fardu ain. Ka lheueh na peugah likot nangku. Tingkat sah fardu ain yaitu na jarak nangku. Na seb keu sidroe ureuëng. Seb keu sidroe ureuëng fardu ain, tingkat nyang ka meurumpok lam masalah nangku. Nyan keuh fardu ain nangku. Meutuléh dalam kitab masalah, yaitu awwaluddin ma'rifatullah. Nyan keuh geutanyoe bandum tu nyan. Phon that nyang wajéb peurunoe manusia itu untuk meuturi-turi Allah Taala nangku. Kemudian kalimat nyoe keuh nyang kira-kira ringan di dalam ingatan nangku. Karena geupeurunoe-peurunoe na Tuhan, na Tuhan, na Tuhan, sehingga sudah itulah kenal. Apakah kenal nama? Adakah kenal memang tulisan? Apakah kenal bahasa? Nyan karena dalam bahasa kitab, kitab geutanyoe beuet adalah mengenal Allah Taala, tetapi makna mengenal, makna makrifah, payah tacerna, payah tamuphom, peue makna turi, peue makna kenal, peue makna makrifah. Geupeugah teuk di dalam kitab ban lhée-lhée bahasa nyoe, makna turi, makna kenal, dan makna makrifah geutuléh lam kitab. I'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi an dalil nangku. Nyan makna nangku. Jadi, meunyoe nan untuk pribadi manusia meusidroe hanjeuet na hana tanyoe nangko. Peue atra beuna, i'tiqadun jazimun, itu satu saku, satu paket. Beuyakin deungon yakin nyang hana ragu meubri keuteut pih nyang bahwa Allah na. Sudah. Kemudian sesudah tayakini Allah na, bék na meubiôk pih tika keraguan dengan keadaan apapun, tamah bak suku kata nyang kedua, muwafiqul lil haqqi, yaitu yang kita yakini Tuhan itu ada sesuai dengan ada. Singkat kata, taturi na kiban na. Kon taturi na, alèh nyan barang nyang kana kiban nangko. Kon bak geutanyoe geupeuwajéb Tuhan nyang kana kiban, nyoe kon nangko. Meunyoe meurunoe Tuhan nyang kana kiban, nyoe geutham bak agama. Peue cit nyang geuyue Allah na kiban na nangko. Kiban na ngon kiban barang nyang kana na beda nangko. Ya? Kiban jeuet breueh keu bu, kiban apa kon? Ka bu. Kiban bu nyang kana? Ya, ka laén nangko. Jadi laén nangko. Jadi nyang kira-kira lé geutanyoe wajéb taturi kiban cara kira-kira jih na Tuhan. Kon kiban cara Tuhan nyang kana nangko. Meunyoe cari Tuhan nyang kana geutham bak agama nangko. Cari na Tuhan, kiban na nyang na bak Tuhan, wajéb bak agama nangko. Ha, balek. Balek nangko. Na dua macam. Ha, tu peugah bunoe. Saboh macam na karena ka gadai hana. Geukheun istilah lam tauhid, wujud bil ijad, na ngon payah peuna. Saboh macam na karena hana sifeuet hana, geukheun wujud bidzat. Nyoe nan geutanyoe na, Allah na. Cuma cara na Tuhan, na bak Tuhan ngon na bak geutanyoe beda. Pakon na bak geutanyoe? Karena ka gadai hana. Pakon na bak Tuhan? Karena hana. Ka beutôi nangko. Pakon carông geutanyoe? Karena hana lé bodoh. Pakon carông Allah? Hana sifeuet bodoh. Nyoe phon laju. Meunyoe ka saboh. Ka sigoe. Pakon teuga geutanyoe? Hana lé lapée. Pakon teuga Allah? Hana lapée. Jadi, untuk na kon karena ka gadôh lawan. Oh ka idong sigoe teuk, nyoe kheun kidam. Oh ka idong na, ka idong na tuboh, ka idong na carông, ka idong na teuga. Sama dengan, ha, tabalek. Di na treb na ureuëng. Seulama gohlom troh hana, nyoe bak ureuëng. Di na treb carông ureuëng, dang-dang troh bangai. Di na treb teuga ureuëng, dang-dang troh lapée. Artinya Allah na, di na treb na Tuhan, hana dang-dang troh. Hana dang-dang troh hana. Pajan beurakhé carông Tuhan, kon dang-dang troh bodoh. Pakon beurakhé Allah carông pirang carông peunan cak teuga Tuhan, kon dang-dang troh lapée. Pakon? Karena bak Allah Taala teurasai bunoe, hana sifeuet hana. Nyoe nan kalimat lam tauhid, wajéb na, mustahil hana, nyoe kira-kira satu kata-kata yang paling singkat geupeugah tapi dua boh iduek. Bak Allah seucara yakin hana iduek sifeuet hana. Hana iduek sifeuet hana, yoh gohlom na, hana iduek sifeuet hana, akhé na nangko. Muphom hana iduek sifeuet hana gohlom na, yoh gohlom carông hana bangai. Akhé carông han troh bangai, nyan bak makna nangko. Ka? Yoh gohlom kaya hana gasien, akhé kaya han troh gasien. Nyoe bak Tuhan hana nangko. Nyoe nan, meunyoe hana iduek gasien teuh lheueh kaya. Dan hana troh kaya teuh lheueh gadôh gasien, sama dengan pajan kaya Tuhan? Sabe-sabe nangko. Uroe nyoe kaya. Taseutôt lé laju di na treb nyang ka likot kaya. Kaya sabe nangko. Pajan kaya sabe? Karena hana meurumpok ngon bangai nangko. Uroe nyoe kaya, ukeue kaya sabe. Pajan kaya sabe hana meurumpok juga ngon gasien. Maka geukheun hana meurumpok ngon hana u likot, geukheun kidam. Hana meurumpok ngon hana ukeue. Ha, ya. Nyoe meunan meurunoe kidam baka ka lheueh nyoe, nyoe ka jeuet piôh nangko. Nyan nan ka jeuet piôh nangko. Gohlom troh keunan, ha, lom jeuet piôh nangko.